capek. Ngantuk aku. Keramat. Hai manusia, hai manusia, teng teng teng, hormati ibu. Masih. Darah daging. Kemarin nggak datang ke Ulta Bang? Iya, datang. Lagi ada kegiatan. Doa ibu. Udah. Oke, satu deh. Dah. Hai manusia, hormati ibu yang melahirkan. Kita mau berangkat dulu. Doa ibumu dikabulkan Tuhan, dan kutukannya jadi kenyataan. Doa ibumu. Om telat om. Ntar doang itu boomingnya kelihatan. Bang, headset Ido yang iPhone mana bang? Headset Ido yang iPhone mana? Oh, abang sering bareng ya? Siap. Bawa mobilnya pusing aku ya. Putmus. Sini. Mana tuh tadi? Makeupnya dia Dama. Oh, Kak Dama. Ya Pak. Tahu. Dah off dulu. Ya, off dulu nya. Kamu kenal sih. Ini di charger aja nih, Bang. Sebuah nama tertulis di hatiku, dalam hapuskan indah namanya, tak seindah orangnya, dalam membekas tak mudah terhapuskan.
Makasih yang udah live, yang udah ngasih giftnya, terima kasih.